Ищите низкие цены на рекламу, они здесь. ТВ и радио на Патриаршей. Наши цены не растут. Заказ рекламы по телефону 42 28 28. Мемнан деке толыт. 16 февральыште Йошкар-Олаште Галиасгар Камал лӱмеш татар академический кугыжаныш театрын артистше-влак «Канде шаль» лӱман спектакльым ончыктат. Тудо Шкетан лӱмеш марий драма театрын сценыштыже лиеш. Посна еҥ-влакын ойлымышт почеш, тиде театр Йошкар-Олаште пытартыш гана 30 ий ончыч лийын. Мут толмашеш, «Канде шаль» спектакль татар театрын визитный карточкыжлан шотлалтеш. Тудым 1933 ийыштак сценыште шынденыт да тачат ончыктат. Театр критик-влак палемдат, татар калыкын тӱвыражым сайын палынеда гын, «Канде шаль» постановкым шке шинча дене ужаш да тудын муро да сем поянлыкшым шижаш кӱлеш. Эн ондак палемдыман. Озаҥыште, мемнан театрыште, Нуруз тӱнямбал фестиваль эртаралтеш. Тушко Российысе театр-влак гына огыл, лишыл йот эл, Казахстан, Азербайджан, Киргизий, Хакасий гычат толыт. Тылеч посна Пошкырт театр дене кылна пеҥгыде. Тыгак Чуваш театр дене келшен пашам ыштена. Кызыт эше Якутий дене кылым ыштенна. Теве ынде Марий театрыш толынна. «Юмын ӱдыр» постановка мыланна келшыш. Мюзиклыште нӧлталме тема йылмым, йӱлам арален конымо йодыш вет мыланнат пеш лишыл. Меат шке тӱвыранам, койыш-шоктышнам, йӱланам арален кодынна. Увеличьте ваши продажи, обеспечьте рост ваших доходов, привлеките внимание к вашему бизнесу. Мы знаем, как это сделать. Реклама на радио и телевидении, ТВ и радио на Патриаршей. Реклама прозвучит именно тогда, когда это необходимо. Каждая рекламная кампания разрабатывается индивидуально, и мы гарантируем эффективность рекламы. ТВ и радио на Патриаршей снижает цены на производство и размещение рекламы. Убедитесь лично. 42 28 28. Реклама на радио и телевидении. 42 28 28.